La vision du monde qui nous entoure est proportionnelle au nombre des années passées à l'arpenter. Petit enfant, on se contente de se mettre à la fenêtre, et c'est bien là tout ce que notre vocabulaire peut nommer. Adolescent, la fenêtre ouvre sur un monde intérieur que l'on découvre et qui effraie. Plus tard, l'horizon s'agrandit, et pour peu que l'on soit curieux, rien n'est hors de portée. Le voyageur immobile se déplace et expérimente dans les pages écrites par d'autres, à travers le regard de ceux qui ont vécu, imaginé ou anticipé, et on se soucie de partage. Celui qui ne veut pas voir se tourne inexorablement vers lui-même et ne connaît que ce qui lui importe. Dans la lucarne brillante du petit écran, j'ai vu ton regard. Tu tenais dans tes bras un petit être chétif, dont les yeux, démesurés, fixaient les tiens, hagards. Tu portais une robe et un turban aux 1000 couleurs, qui jaillissaient dans mon salon, ceint de pénombre. Ta peau, noire de gier, donnait à ton visage des contours de vierge sombre. Tes yeux ont quitté un instant cette petite vie fragile et se sont posés dans les miens, immobiles. J'ai entendu tes silences. Petite sœur, nous avons la même couleur, celle de la douleur. Dans mes veines circule la mort, dans les tiennes, elle dort. Ici, pas d'espoir pour celui que je tiens. Là-bas, rien n'est trop beau pour le tien. Pourtant, nos cœurs battent de même pour ceux qu'on aime. Prends-le un instant, tu verras, lui aussi il pleure. Tout ce que tu touches n'est qu'un leurre. Ce n'est pas ça le bonheur. Tout ce qui donne un prix à ta vie, ici, ne procure pas l'envie. Petite sœur, tu changes de couleur. Petite sœur, ouvre ton cœur. Ne laisse pas entrer la peur, ne laisse pas entrer la pitié, mais juste un peu d'humanité.